Estamos hoy en el restaurante La Hacienda. Esto es Yauco, llegando a Maricao. La gente va a Bayamón. Hoy era para el río. Esta gente trajeron los gistros hoy. Se los iban a poner al GB. Pero lamentablemente no podemos ir para el río porque esto está malo. Hay mal tiempo. So, vamos a dar una vueltita por la carretera. La Quintana está ready ya. Ya vamos a jancar. Hoy lo que había era 4x4. Y pues, pero no se puede ir para el río porque es un riesgo y un peligro. Así que Flash, este Barranquita, pana mío, dale perezoso que nos vamos, ya nos vamos, yo ya ando en perezoso, era. Y que nos vemos ahorita. Y vamos ya alcanzando a los muchachos. Ya que tuve que hacer una paradita. Estamos casi llegando a la parada, creo yo. Y esto que aquí es. Marico, se me cayeron los chavos de nuevo. Perezoso. ¡Hola, Leo! Guainao en la casa. Ey, yo, como estos se pasan jodiendo. Yo pensé que estaba jodiendo. Quintana, cógelo. Dale. Se me cayeron los chavos, Dios mío, de nuevo. No los botes. ¿Estás bien? Eso es lo que hay. ¡Ah! Oye, me abandonaste hoy. Viste, me cayeron los chavos, están jodiendo. Viste, por estar jodiendo. Se cae.
Ya Quintana los cogió. No, muchacho. Guárdalo, guárdalo. No, pero que no sé ni. Tuve que parar. Se me cayeron los, no me acostumbro, siempre tengo los chavos en el bolsillo de atrás. Se me cayeron. Los muchachos los recogieron. ¿Todo bien? Ah, por ahí la traen. Paticorto. Hey. Hoy íbamos para el monte, pero la lluvia no nos dejó. Vamos para el río, tenemos que cruzar un río y es malo ahí. ¿Qué les digo? Cada vez que me monto en esta cosita, no me quiero bajar. Seguimos cabalgándolo. Clase melodía. El perezoso, como le puso Ricky. Dímelo, viejo. Guaynabo en la casa. Qué buena, Guaynabo. Con calmita, porque él no tiene balita ni tiene nada. Peligro. Ay, el puente.
por lo menos he perdido el miedo a los charcos y a todito. Ya vamos seguro en él. Pero esto es cemento. Para la próxima hija le ponemos un poquito de agarre. El lago, qué bello. Quintana me salvó los chavitos. El día de trabajo se iba a perder hoy. Llegamos a la primera paradita. Los muchachos por ahí curándose. Dame caña, dame caña, dame caña. Dale un palo lejero. Hoy sí que... Hoy es el día de la jejadura. Yo fui el primero. Ahora este hombre, yo creo que él vino sin jejar porque le han jejado las cuatro patas. Esta gente bajanquita son bravos. Dijo por una. Chacho, lo esplantilló y ahora... Sí. No, pero no es a ti, ve. Este nunca va a ver ni traje. Ah, Santa Isabel es de este. Ay, yo pensé que andaba contigo, ¿eh? Ah, ok, ok. Pero mira, esta gente Guaynabo siempre resolviendo, era. Sí, eso es lo importante. ¿Cómo es? Guiñao, guiñao. Se va a estar tirándole bulla a la gente. Guiñao, mira quién está aquí, guiñao. Después que me enseñó este. Mira, está demostrando. Después que me enseñó. Lo aprendido. Esta gente bajanquita siempre hacen una de las de ellos. No quiero mencionar el nombre del pana porque después. Me graban, cabrón. Mira que esa bandida es. Y tenemos aquí al pana mío esperando el turno también. Era, pero él es una mano, pero esta gente se guillaron las cuatro, quieren que lo dejen. Yo no tenía cinco, era las cinco. Sí. No, chacho. No. Kevin, dile algo a Loki. Pero lúzamela ya, lúzame acá. Date quieto, vamos para allá ahora. Era, quiere que lo alumbre. Pájaros por bar, trajo el bikini y el gistro amarillo y no pudimos ir para el río. No se lo pudo poner. Nos jodimos. Con tiki y tenemos tacho, pantalón nuevo y todo. Grabar un poquito aquí, pero nos quedamos sin batería. Y la cámara de noche no funciona. La vamos por ya un poco. Mira, los indios. Andamos por acá, por Yauco, metido. Yo no sé. ¿Vamos bien? Vamos bien, pues ya falta. Acho, mira, este es de aquí, este es de aquí. Siga este que vamos bien. Bien jodido, cuidado aquí. ¡Ay! ¡Ay, ay, ay! Era. No nos metimos para el río, pero... ¡Ay! Era, anden con reflectores. Ahora que está bueno este chongo. Pero aquí no se ve nada. Hay que mirar para atrás. De verdad. Mira, y eso. Había mejor ir para el pueblo. ¿Verdad? Era mejor ir para el pueblo. Hacho, viste, después que compraste el gistro ese. Mira, cuidado ahí. Mira, hay boquetes ahí, wow, en la orilla. Sí la pasamos un martes, era, nosotros somos aventureros.
Como dice mi pan Edgardo, otra aventura más. Jason. Mira, Kevin. Jason dice que va para el pueblo. El pan mío dice que lo va a vallar de lo picaron. Diablo. Esto es un simulacro. Y suave, porque es que no se ve. Perdónenme, pero yo que estaba todo atajado con esta lluvia y este sereno. ¿Cómo van los vaqueros por ahí? ¡Los vaqueros! ¡Oye! ¡Al Callao! ¡Era! ¡Hasta la música se quedó sin batería! Nos hace falta Ricky hoy. Tacho, estamos llegando a Maricao ya. Este pibe, Leo, otro martes. Los que trajeron el gistro para el río se quedaron con las ganas. Qué vacilón. Estamos los lindos campos de Yauco. Ahí viene el vaquero. Dile algo a esta gente. Pana mío, estamos pasando. Tú sabes. ¿Ah? Guaynabo en la casa. Pero vamos a ver. Dale. Mira, los vaqueros. Jason dándole clase a Jun a esta hora. Que andamos por aquí que no vemos ni la cajetera. Dando clase de equitación a esta hora. Esto es increíble, era. ¡Ay! ¡Los vaqueros! ¡Ya, vamos caminando! ¡Muy suave, Yeto! ¡Gente, que voy suave! Yo no veo nada. Estoy tratando de dejarme llevar por las líneas. Esto sí que fue una monta de hombre hoy. No me puedo quejar de mi chonguita. Mira, cuidado ahí. Mira, hay boquetes ahí. Wow, en la orilla. Si la pasamos un martes, era. Nosotros somos aventureros. Como dice mi pan Edgardo, otra aventura más. Jason. Mira, Kevin. Jason dice que va para el pueblo. El pana mío dice que lo va a vallar de lo picaron. Diablo. Esto es un simulacro. Suave, porque es que no se ve. Perdónenme, pero yo que estaba todo atajado. ¿Cómo está? Lluvia y este sereno. ¿Cómo van los vaqueros por ahí? ¡Los vaqueros!
¡Oh! ¡Al callao! ¡Oh! ¡Era! ¡Hasta la música se quedó sin batería! Nos hace falta Ricky hoy. Tacho, estamos llegando a Maricao ya. Ahí. ¡Los vaqueros! ¡Oye! ¡Al callao! ¡Era! Así andan los vaqueros hoy. Era, era Jun aquí. ¡Estamos vivos! Era el administrador. Ya, ya empezaron las navidades, dile Jun. Jesús. Era, mira si te espero, él te espero. Yo te choqué, yo te tiraste. Yo no veo nada.